Halo sahabat sehat, come back to my channel. Kali ini saya akan berbagi tips cara meredakan batuk membandel. Di sahabat sehat yang belum subscribe, silahkan klik tombol subscribe kalian di bawah dan nyalakan loncengnya agar sahabat sehat tahu video terbaru dari kami. Sahabat sehat ingin tahu caranya? Yuk simak video ini sampai selesai ya. Batuk adalah refleks natural dari sistem perlindungan tubuh yang timbul apabila saluran udara di belakang kerongkongan teriritasi. Iritasi ini memicu paru-paru untuk mengeluarkan udara dengan tekanan yang tinggi. Batuk membantu membersihkan paru-paru dan saluran udara dari zat asing seperti asap dan lendir. Selain itu, batuk umumnya menjadi gejala dari infeksi virus atau bakteri serta reaksi alergi. Oleh karenanya, dengan batuk artinya tubuh bekerja untuk mengeluarkan virus dan alergi dari paru-paru. Oke, langsung saja ya. Untuk bahan yang kita siapkan adalah jeruk nipis, dan gula batu. Kemudian untuk langkahnya, siapkan wadah, lalu ambil gula batu secukupnya. Kemudian kita tambahkan sedikit air hangat. Nah, air hangat di sini tujuannya agar gula batu bisa mencair. Oke, sembari menunggu gula batu cair, kita potong jeruk nipis. Lalu ambil air jeruk nipisnya. Kemudian setelah gula batu larut, kita campurkan dengan air jeruk nipis tadi. Dan kita saring. Nah, setelah itu kita bisa langsung meminumnya. Minumlah ramuan ini sehari 2 kali, pagi dan sore setelah makan. Oke, itulah tadi cara mengatasi batuk. Selamat mencoba ya sahabat sehat, semoga bermanfaat. Jangan lupa dukung terus channel ini dengan cara klik tombol subscribe, tekan like jika suka video ini, dan tinggalkan komentar kalian di bawah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.